Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dan salam bahagia. Kali ini saya akan berbagi pengalaman lagi bagaimana cara mengobati batuk. Ada batuk kering, ada batuk basah, kadang-kadang riak yang tidak bisa keluar. Lah ini sangat mudah dan simpel sekali ya teman-teman. Ini kita pakai kencur. Kencur ini kita bersihkan ya, langsung saja kita mulai. Kita cuci ya teman-teman, di sebelah sini kita cuci sampai bersih ya teman-teman ya. Yang penting dicuci. Oke, setelah bersih seperti ini nggak perlu kita kupas, sudah cukup, yang penting bersih. Itu nanti kita geprek seperti bikin wedang jahe teman-teman ya. Nah, setelah seperti ini kita merebus air dulu. Oke, langsung kita rebus. Kita tunggu mendidih teman-teman. Sambil kita siapkan gelas. Nah, sini dekat juga. Ini. Terus ini kita geprek dulu, prek ya, ke sini ya. Pakai ini teman-teman. Pakai ini. Oke. Kita geprek. Pakai pisau boleh seperti ini. Ini dikeprek ya. Kalau kuat ditekan, kalau kuat nggak pakai tangan. Ternyata agak alat ya teman-teman ya. Aduh, jatuh, belum apa-apa. Nggak apa-apa. Yang penting kita geprek saja teman-teman. Ini sengaja tidak saya shoot. Nah, penampakannya ada digeprek seperti ini, digeprek. Kemudian kita taruh di gelas. Oke. Kasih gula secukupnya ya, tergantung selera teman-teman ya. Oke. Kita kasih gula pasir. Nah, sekian aja, nggak terlalu manis, nggak apa-apa. Oke, cukup segini. Nah itu teman-teman sudah mendidih, langsung saja kita tuangkan teman-teman ya. Oke, kita matikan dulu. Nah, matikan dulu, kita tuangkan di sini. Nah, sangat mudah dan simpel tata caranya teman-teman ya. Cukup pakai segini teman-teman. Udah cukup, udah mantap, tinggal aduk-aduk. Nah, ini tata caranya pengobati watuk dengan sederhana dan pakai herbal. Bisa dicoba buat teman dan saudaraku semua yang lagi menderita batuk. Mudah-mudahan dengan ikhtiar ini kita semua yang lagi menderita batuk segera disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih telah menonton video ini sampai akhir. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Sampai ketemu di video-video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.